jāti dukkha paṭipadaṃ gandhādiyaṃ suññataṃ dukkha paṭipadaṃ jivhādiyaṃ suññataṃ sukha paṭipadaṃ gandhādiyaṃ suññataṃ sukha paṭipadaṃ jivhādiyaṃ suññataṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ paṭipadaṃ jivhādiyaṃ appaṇihitaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārānaṃ vūpasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ gandhādiyaṃ appaṇihitaṃ dukkhāpaṭipadaṃ jivhādiyaṃ appaṇihitaṃ dukkha dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ gandhādiyaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ gandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsā